Digitarka on lisandunud uus formaat ja see on Digitarka saade, mida te praegu vaatate. Lisaks sellel on aga ka Digitarka portaalis käimasolevatel nädalatel toimunud päris mitmeid muudatusi. Uue kuue on saanud ka meie logo ja slogan, aga lisaks sellele on tekinud Digitarka ka päris mitu uut külalisblogi. Ja üks nendest külalisblogijatest on meil Digitarka stuudios täna. Tere, Hardi! Tere! Hardi, sina oled võtnud enda vaevaks tutvustada inimestele digielustiili. Oskad sa seletada, kuidas sa digielu argiselt elad ja kui palju see digitaalne elu erineb sellisest klassikalisest olen siin ja praegu elust? No digitaalne elu, eks see on ikka tavaline elu, aga lihtsalt on nagu tulnud selline digi külg juurde sellel, et on appid, mis on muutunud igapäevaseks. Et ma ise tegelikult ei ole selline suur tehnikafanatt üldse väga kaua olnud, et ma kaotsin aasta aega tagasi Indias oma nutitelefoni ära, siis olin peaaegu aasta aega tavalise vana Nokiaga ja mingi hetk panin tähele, et näiteks taksot on väga keeruline tellida. Et helistad erinevaid numbreid välja läbi, et saada teada, et meil ei ole vaba taksot ja siis rohkem numbreid ei ole ja siis mõtled, mida teha. Hakkad juba tänaval võõrastelt inimestelt küsima, et vabandust, ega teil ühte taksonumbrit ei juhtu olema. Ja siis proovid jälle seda numbrit ja mõtled, kuidas koju saada. Et see oligi põhjus, miks jälle tuli nagu... Siis tulid meelde appid ja kõik see, mida tegelikult digimaailm kasuliku pakub. Just. Et kui veel nagu viimase ajani sai rääkida, et see ei ole tegelikult eluks vajalik asi, nutitelefon ja digimaailm. Et on selline nagu paraleel maailma, et elad oma tavalist elu, vaatad kuskilt kaardi pealt telefoniraamatust, vaatad numbri välja, lähed kohale, lepid aja kokku. Et jah, selline valikuvõimalus, aga järjest rohkem on see minu meelest nüüd ka juba nagu eluks vajalik, et ühe korra näiteks taksodega seoses jälle ma olingi kuskil keskööpaik, olin linna piiris, vana pääsküla peatuses ja ükski takso ei tule sinna kohale. Ja lõpuks pidin sõbrale helistama, kes tellis Taxify'ga mulle takso, kes oli seal samas kõrval just ja siis sain koju nii lihtsalt. Aga nüüd, kui sul on jälle nutitelefon ja appid, siis kui tihti sa püüad võtta nii-öelda pausi sellest või kas sa teadlikult teed aegalt valiku digielust eemalduda ja olla siis nii-öelda füüsiliselt kohal kuskil? Ma olen üritanud seda valikut teha ja sellist sabatit pidada, et näiteks reed õhtul kella 7 kuni laupäev õhtul kella 7 ei mingit nagu telefoni, arvutit, interneti. Aga no ma ei ole seda tegelikult veel ellu viinud siia, nii et ikka tekib keusatus ja see näitabki seda, et kui ära harjunud me oleme nende asjadega. Mul tuleb meelde eelmise aasta Eesti internetipäeva raames tehti üks katse ka, kus üks neiu püüdis 2 nädalat elada ilma internetita ja see osutus päris keeruliseks. Sa oled nüüdseks kirjutanud 3 erinevast, täiesti erinevast äppist. Üks oli meditatsiooni äpp, siis oli tutvumise äpp ja 3. lugu oli sul ka... Oli keeleõppimised. Keeleõppimine. Milline nendest 3 oli sinu jaoks kõige, pakkus sulle kõige reaalsemalt kasu sinu igapäeva elus? Meditatsiooni äpp, Headspace. Kuidas on võimalik, et üks äpp aitab inimesel mediteerida? Ta aitab väga hästi alustada mediteerimist. Et üksi on seda väga keeruline teha, et seal on juhendatud meditatsioonid ja see on esitletud sellises väga lihtsas viisis, et kuidas just alustada mediteerimist, et ei ole vaja väga hullult pingutada ja keskenduda ja et lihtsalt võtta korra aeg maha ja see juhendamine nagu teeb selliselt hästi sõbralikult ja hästi meeldivalt nagu selgeks, et see tegelikult ei ole raske, et see on selline minna laskmise kunst, et kuidas sa lased kõikidele asjadele minna, aga see võib olla mõnikord nagu palju nagu raskem, eriti ise sellist asja saavutada. Nii et nutitelefonist ja appist on saanud tegelikult mõneti nagu selline mentor või abimees otseses mõttes. Jah. Sa kirjutasid ka tutvumisäpist Tinder, mis on tekitanud palju kiha üle maailma. Inimesed on ühtpidi annud mõista, et võib-olla see ongi uus viis tutvusi sobitada ja teisalt öeldakse. Ja sa ise ka kirjutasid, et see on nii lihtne tegelikult läbi selle kontakte luua. Palju sa siis uusi kontakte selle äpi avastamise käigus ise leid?
Päris mitmed ikka olen loonud. Saad sa nüüd takkajärgi sellele mõeldes tuua välja need erinevused, et kui sa mõtled tutvumist tänaval poes ööklubis versus tutvumine äppis, et kumb siis peale jääb? No kuskil klubis ma ei olegi väga nagu kunagi tutvunud või ma ei olegi aru saanud täpselt, et kuidas see käib. Et ei ole kunagi nagu läinud klubis niimoodi kellegi juurde, et tere! Et, like! Like, just. Et jah, et Tinderis on see täiesti palju lihtsam, et see eeldus juba on see, et mõlemal on huvi üksteisega suhelda. Usud, et selline tinderdamise laadne tutvumine on see, mis meid tegelikult kõiki tulevikus ühel või teisel viisil puudutab ja ees ootab? Jaa, kindlasti. Sest inimesed ikka tahavad teha pigem niimoodi asju, nagu on lihtsam. Et kui tahta uute inimestega tutvuda, et üks variant on minna näiteks siin -10 kraadiga mingil kolmapäeva õhtul näiteks välja linna peale ja no vaadata, kui palju sul huvitavad inimesi on, et kellega tutvuda ja kuidas see barjäär ületada, aga Tinderiga on jah väga lihtne, et leiad selle inimese sealt ja lepid kohtumise kokku ja... Kas saksa keel on selge? Päris selge ei ole, aga areneb vaikselt. Et sa oled selle äppiga ka saanud selles mõttes sina peale, et ta on sul igapäevane kaaslane? Jah, järjepeal jälle. Et ma kunagi õppisin saksa keelt ja mingid asjad on meeles ja just, et ei ole seda nii palju motivatsiooni, et keele kooli minna ja nagu tõsiselt käsile võtta. Et äppid on selleks hästi mugav, et saad alustada kohe. Mitu äppi sul telefonis on ja mitut sa nendest reaalselt kasutad? No, ma arvan, et äkki mingi 20-30 tükki ja kasutan äkki 10 aktiivselt. Hardi Keerutaja on rääkinud tänaseks Digitargas sellest, kuidas mediteerida, kuidas õppida endale uut keelt selgeks või hammu ununenud keelt meelde tuletada ja kuidas Tinderis tutvusi luua. Hardi kirjutab iga nädal meile uutest digiavastustest ja neid saab lugeda Digitarga külalisblogis. Aitäh sulle! Aitäh!